Mi canza money, mi canza money, money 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 No cazzo è un labirinto ragazzi è un labirinto Scappa, scappa Ci molliamo lana anche questa lana Buongiorno a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo episodio della remoto district Io sono te ragazzi, oggi sono il compagnolo di Madden Oggi ragazzi c'è Madden, non c'è più furetto ragazzi Oggi c'è Madden Allora ragazzi e Madden appena ha visto sta mappa ha detto dove cazzo mi hai portato Ha detto dove cazzo mi hai portato Perché non gli piacciono matte le mappe Soprattutto questa perché è difficile Cioè non gli piacciono, gli piacciono le mappe ma non gli piacciono quelle difficili Però sono tutti difficili Allora ragazzi dobbiamo andare dritti sempre in là Era il nostro obiettivo Allora qua c'ho un crackhead Un crackhead, cazzo me ne faccio Un crackhead Ok saliamo in su così Passiamo di qua ragazzi Noi continuiamo con la nostra strategia Qua si che sarebbe utile Sai cosa Matte? Qua sarebbe utile Una bella Come si chiama? Una bella perla del land Occhio Sì una perla Che almeno ce la andiamo a fanculo Madonna Qua non lo spacco più sta recensione Ci vogliono 45 anni Allora Matte Dato che tu sei il più sacrificabile Buttati giù e vai a vedere se ci sono delle ceste Ma perché è un agio? Ma si perché tanto Che muore Uno muore non gli importa un cazzo a nessuno Quindi va Vai a vedere se c'è qualcosa di interessante Dai buttati giù Dai Matte No vaici te No vaici te Allora Cosa stai facendo? Mi stai chiudendo Cosa stai facendo? No voglio cadere Ma tanto mi cacadi scusa 45 anni che abbiamo Cosa stai facendo? Sto uccendo un creeper Perché E davanti a noi Ok Allora Qua non c'è un cazzo Andiamo a vedere se dall'altra parte C'è un specie di Un ponte C'è un ponte Posso Ok Uh uh Veloce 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 Che questo Ok Ok Va bene E c'è una chest Cosa c'è? Non lo so Guardi Feather falling Dava Un'acqua con potenza 2 Dava No Che cazzo vuoi? Vabbè affanculo Ma mi stai per prima io Sharpness Uh delle bottine dell'incantagione Del cibo Oh cibo Cibo Allora cibo Al posto di questo Che non sembra un cazzo Ok ragazzi abbiamo cibo Carbonella Dai ce la possiamo Oh finalmente Dopo 45 anni Allora Io Provo ad andare un attimo Indietro dal ponte Oh era già finito Non ci ho fatto caso No era già finito Ponte di merda No lo so Io lo sto seguendo Sto ponte Non lo so Dove andiamo adesso? Salta e devi fare il parkour Fallo tu parkour Oh no fallo te parkour Avanti Allora Nessuno ci sta cagando Sono caduto Sono caduto Fai tipi Fai tipi Oh madonna quanti creeper ci sono Tu come sei caduto No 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 Io no io no Ragazzi non è che è entrato sto ponte Guardate Così semplice Ah Là c'è qualche cesto No Ok Sei di fermo eh Che arrivo Stai fermo Sennò ho paura Che spawno qualche schettro Là c'è qualcosa ragazzi No Non c'è niente Ok Un like per Matte Che sei salvato ragazzi Non abbiamo prima questo Che sai Io non mi fido mai Siamo arrivati alla fine comunque Matte Quindi la lana comunque Dovrebbe essere qua Uh Là c'è Dei creeper Quindi forse Là c'è qualche chest C'è qualche chest Che leggenda Qua c'è qualcosa Un cazzo Anzi facciamoci Metà Metà di tutto Ok Fatto Be canto money Be canto money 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 Scusa C'è una cesta Là dove? Là Là dove? È l'angolino Non la vera È tutto buio Ma se Noi corriamo dentro lì È tutto buio Non vedo dove è la cesta Non vedo dove è la cesta Ma che fai? Io vedo tutto illuminato E io no Ragazzi Voglio 3000 like Per quello che stavo Per fare Vai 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 Attento Cazzo È peroso Puoi fare tp Almeno ti eviti tutto il coso Almeno tu si ce l'hai in buco Io ti ho in buco Giusto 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 Tp Cazzo quanto siamo Intentrici Oh no Dai che siamo Siamo dentro Siamo dentro Siamo dentro Oh cazzo Oh cazzo Basta scheletri No cazzo Un labirinto ragazzi Un labirinto Che cazzo è quello No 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 Una gangbang di zombie Una gangbang di zombie Dove sei? Dove sei? Cosa mi ha avvelenato? Cosa mi ha avvelenato? Questo Bastarlo rompiamolo Rompiamolo Cazzo Cazzo no Andate via Andate via Andate via Andate via Vai spacca Basta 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 Non vi voglio più No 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 Vattene via Basta Basta Madonna No Non quello venenoso Non quello venenoso Non quello venenoso Esistenza O resistenza a qualcosa Non so che cosa Però c'è una resistenza Qua direi di far così Ok Almeno non escono Ma tu Ma te prendi Non te prendi Non te prendi Non te sto scherzo Scappa Scappa Non devo disconnettermi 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 Dove sto andando Dove sto andando Non mi piace Dove sto andando No Io me ne tolì indietro ragazzi Perché c'ho poca vita E non voglio fare La figura del deficiente Ok Ma te è morto Fin che la barca va Tu non remare Fin che la barca va Tu non Corrare La controlla di qua No Che è buio La controlla di qua Che è buio Guarda a fare un salto Guarda a fare un salto Però io non lo faccio Il salto Va fanculo Ah fuori Ok Non lo so Matti Io sto girando così a cazzo No L'ho trovata L'ho trovata L'ho trovata L'ho trovata Trovata Facciamo così Io muoio Ti tiene sul porti a casa No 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 Doviamo tornarci a una casa bene Dai ragazzi Su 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 Ok Allora l'abbiamo presa Quindi possiamo anche Ti save Guardalo Guardalo sto bastardo Guardalo che sei bloccato qua Guardalo Guardalo Ho guardato Io non ho guardato Perché poi mi attacca anche l'altro Io non ho fatto niente Distruggili Vediamoci da qua questi enderman Che io non voglio che poi mi attacchino con la lana Adesso esplode Adesso esplode Ok dove era sta chest A destra Ok ho preso tutto E' l'unica maniera Guarda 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 non ho fatto niente Io non ho fatto niente Io Non voglio teletrasportarmi Voglio tornare così ragazzi E non morirò Non oggi ragazzi Anzi non c'ho voglia ragazzi Troppo distanza Tanto adesso dovrei ripercorre tutto quel tunnel fino in fondo Cioè non è una cosa chissà che Solo che non c'ho voglia Ragazzi comunque sono scappato dal tunnel Senza fare tp Quindi voglio un like ragazzi Per questo Voglio un like per questo Abbiamo 21 Però c'ho un po' di bottiglia dell'incantagione Però non le uso adesso E ci molliamo La Sian Abbiamo anche la Sian Poi ragazzi mettiamoci qua Che almeno ci ricordiamo Che quella la dobbiamo ancora portarla Aspetta possiamo metterlo qua ragazzi Ci facciamo un Feather Falling 2 Ok Benissimo Ok Abbiamo un'armatura adesso ragazzi Che va abbastanza bene Dai Io ci ho quella di pelle Che da bene i combattenti Ci aggiustiamo anche questo Almeno ci abbiamo anche Le nostre frecce Ci aggiustiamo anche un inventario ragazzi E andiamo quindi nel nuovo dungeon Nel nuovo dungeon Andiamo quindi nel nuovo dungeon Ok Doom Desert of Minerals Let's go L'ambientazione è bella Guarda Sembra di essere nel Texas L'ambientazione è bella Però Non mi piace che ci sono Sui spawn di schetri Oh però almeno qua Non abbiamo La cosa Fatica di scavo Quella merda là Però non c'ho un'ascia Potrò portarmi l'ascia Però Io Acherò La mappa Passa di qua Prendetolo te L'ascia La prendo io E il resto La carota E le frecce La prendo io E il resto Prendetolo pure te Sarebbe anche da esplorare Per te qua C'è qualcosa Lai in acqua C'è una cesta Oh porca puttana Oh porca puttana Orca puttana Vai Corri Corri No perché mi sei venuto dietro Che voglio mettere Trasportato di nuovo da te Ok allora ritorno indietro Power Efficienza 2 Vabbè io prendo tutto ragazzi Non ce voglio adesso Devo stare qua No vabbè Cosa qua Cosa qua Le carota a casa Non ce l'abbiamo Quindi le piantiamo E' uno schietto Che invece deve rompere i coglioni Perché è geloso Che non fa il bagno Insieme a me Deve rompere i coglioni Non mi piacciono Non mi piacciono Non mi piacciono Non mi piacciono Uh Tipoco Mi aveva colpito Lo schietto Però il teo ce la fa Il teo ce la fa Ragazzi Il teo ce la fa Fuori dai coglioni Il pincegnacco Lo sta arrivando a rompere i coglioni Il nanetto di merda Il nanetto di merda Fuori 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 Stanno Stanno valicando il muro Insomma Non è vero Ok Abbiamo chiuso il muro ragazzi Abbiamo chiuso Questo cazzo di muro Senti qua No Prima voglio Voglio entrare dentro A sta casetta Vieni Entriamo qua dentro Uh del grano Prendilo Che semmai Ti fa i panini Come cibo E qua c'è anche Una crafting table Prendilo Ti fa i panini Che almeno c'hai il cibo C'è una chest Con un piccone di ferro Buono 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 Un piccone di ferro Un Del panino Qua c'è un'armatura D'oro Però l'oro si rompe subito Che è una merda d'armatura Quindi ristaliamo Qua c'è la libreria Ok Qua c'è una Uh Power 1 Però io c'ho power 2 Non me ne faccio un cazzo C'è un altro incantato per te Matte Sì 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 Vieni Questa cosa non mi piace Allora Fuori i coglioni Ok Rispirazione 1 E fai protection No Però qua c'è un pochino Più di roba Matte Qua c'è della roba Anche per te Ok Vediamo se qua c'è Qualcos'altro Ok C'è una chest qua Volante Shop nessuno Del Fresh Qua c'è anche Un'altra armatura Per te Matte Se la vuoi Sì Sto trovando un po' di roba Per te Matte Sto trovando un po' di roba Per te Dove passiamo Ma è bellissima Questa mappa È bellissima Non mi vetti Perché c'ho Rigenerazione Perché non l'ho lanciata L'ho lanciata Perché non l'ho lanciata L'ho lanciata No no Non sprecare Le servono Rigenerazioni Ma sei stupido Dove tu sprechi Le cose così Questa trappola Ba usci Lo mi freghi Guarda che si vede Da lontano Un miglio Che sei trappola Bastardo Guarda Questa Questa Mi dispiace Ma Questa Diventano mia E queste Le lasciamo qua Vaffanculo Mi dispiace Ma quella la è mia Ragazzi Ok Ragazzi Io potrei Io posso dire Che per questo episodio È tutto Ci vediamo quindi ragazzi Il prossimo episodio Dove continueremo Ad esplorare Questa mappa Ragazzi Che sembra anche Bellissima Quanta gente C'è Quindi ragazzi Io vi saluto Ragazzi Come sempre Vi invito A lasciare Un bel like Ragazzi Io me ne scappo Ok Io come sempre Vi invito A lasciare Un bel like Ragazzi Per sostenere Questa mappa Se non avete ancora fatto In descrizione Ragazzi Questa è tutto E Ciao ragazzi Ciao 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 Ciao